مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidi Bey. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya ma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah Islamani silidin aluma ye ala akhira khilina masinna ababanu ye ala akhira nan khilima simma anene nu ye ala akhira Muhammadun nan khilima simma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya ma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya ma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah maliki ture ana la akhira namiyamme Muhammadun kalima simma asa wala islamani silibe wali hukuntigi ala akhira namiyamme Muhammadun kalima simma mursalina kuntigi sahabati kuntigi Allah maliki ture ana la akhira nasama kanaki madina. Muhammad Rasulullah watan alaki mabiyana ma. Muhammad fasilme ala bara isane mirma filirain. Kofamiya falande kamana gani watan alaki masibnara. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah watan alaki mabiyana. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. صلاتك كلا يني مدي على موكل آمين على كلا لا بونتي كلو كلا يني مدي على موكل آمين على هدى كلا لا صحب لو كلا يني مدي على موكل آمين على كلا يمولو نيملو والعظملو ولجلو كعلى نيملو ما على موكل آمين على هدى Laji maliki moy bafrelo alla nema ala ma jirila. Amin ala. Jama men majine sayafrele ni be ko men ne salatu ka kanka ala nema luma ala mo keda. Amin ala ude. Eno men kende lu sinka ye duka kando be antalo nye ala mo keda. Amin ala. Sangare konde duwawuke duwawu men keto ke duwawu ni ci alalo ka ci alla kilab sallallahu alaihi wasallam ka banka duwawu ni ke
balu do men ceda ala fe Ali jom men yetu woni kala Atinena jom juru buto Namudena jom la fonti ale Ali Namudena tumbuni baba Ali modu tiana kuma fo wole sene ke modu tiana ko do fanka ala kelela ala dunya jamani makonya ma ala mo kera amin ala sangare alire namudna ye fonyo le bolanda do ala le kolo do naro lajina kalu ali mali yeno ivory yeno namudna senegali yeno alire namudna gambia no burkina belu ali dame ye kumala alunya nabi atinena nentuma londo tanibiri mako namudna marocain alu tolo malo alire namudna américain alu tolo malo ali français kalu alu tolo malo atinena laji solo ba sumalomi namudna kila ya be jensen jamana konola alire namudna kalu ka de men kana bara dunya to ali ni wokila ba jensen lomi atinena laji solo ko benda menuma namudna uldina ji bonden ne musulu nyala alire namudna laji solo ko makemenu hene kodi ali ulda foden ne musulu ma kalu fanalu chemalo ko bidisi atinena kama soro dunya namudna dunya kuno suduma alire namudna dunya badi la nyawunya ali madiya men natile kene wolde malolondo atinena kama soro dunya namudna imana jama soro nyawunya alire namudna jama ko makemenu harijade wolde malolondo ali sabula ala bi so yesila atinena ala bi jamfena yesila ali laji sulo yesila na lo jonye namudna bate kalu alu tolo malo alire namudna laji sulo sumanenko ali kasankeli banenko atinena laji sulo labolo ka lalu kono namudna ka fofudu musuluma kalu ye ya falu chema alire namudna ka fomo idenu ma kalu ye ya falu fama ali afoto sinyonu malomi namudna kalu ye ya falu sinyon chema alire namudna afoto talibilu malomi namudna kalu ye ya falu karamoma alire namudna wole lonkelen sila yenela ali jonu yimiri woloma atinena sakani wolo wo kene bote namudna sarankana folo me yembolo woro alire namudna wolo ne lutile mabi ali be jantu ide ne musoludo namudna dina bondo nyaba alire namudna ate luti fakala ate den soro muso fakala namudna koni den do tie nyaba alire namudna den batilu ye wole nimisa kasila kado kaburu kono ali lahara kene babo lomi
lutilu manyinen kato le denne musolu minanyama Alirena mudanam. nyen sarala lutil laworo Namurena mudanam. be jantu denne musolu do Alirena mudanam. ni luti me maside na kasila Ali. ka den to dina ya do den na die nyema Namurena mudanam. imasi musola lila musola chenya koso Alirena mudanam. muso ni den bi la kasila mo bayaro etima kuna uko Namurena mudanam. sarankana fulana Alirena mudanam. wolo ne na musolema Ali. musolu yimu yo chelasi do alu sabari Atenenam. kele ba do mena chete bonkono Namurena mudanam. na lo alu sabari Alirena mudanam. kele mana do ni chete lu kono Namurena mudanam. na musolu alu sabari Alirena mudanam. alu yetama meno chelasi to le kun fetama Ali. alu yimu yo alu sabari Namurena mudanam. dimi menu yedo na alu do denkele ni flasuro ne nko Alirena mudanam. alu yetimi no mina ala koso Ali. ni musolu ko alu be dimi no bolu jerero Namurena ni mudanam. ala ma faralu kan dimi kura be do la ni obe do kaburu kono Alirena mudanam. yen sarala na musolu la Namurena mudanam. ni ka kele do je furu kefe Alirena mudanam. ni furu ke nyawule ndey kile na toroyama Namurena mudanam. duniya londo be seidi den kamero no sen kame ko nyamo taro meni dususuma Alirena mudanam. sarankana sabana Ali. de menu ye ya na lutolo malone Namurena mudanam. bechi na fe bechi fa fe Alirena mudanam. adamade na jina folo le bani fadi Namurena mudanam. ni ka musul la toroya mafule chela sido Alirena mudanam. ka domina musul don lo ma chela sido Ali. kana senna musulu harije lo ma dena Namurena mudanam. kono karo folo kabla karo kono ndo tele dafa lona Alirena mudanam. kini barado mina tin kono dimi Namurena mudanam. nyani barado mina dena bondo Alirena mudanam. yila barado mina nason ko nyini suni tele Namurena mudanam. be masono to den fa men fe o nyatiro Alirena mudanam. idi munyu ki ji ki de men fenendi Ali. ni ko ye dolo ni troko ka Atenenam. wole ko so musulu kun ye gbe ka si ka sabi ma se si gbe ma Namurena mudanam. nyen sara la badenu la Alirena mudanam. bela dene yi munyu ki sabari sankare yoyo ni ala le kilila kilili ko damale mendo kote nye mansame kilila se alele sakani nya wole jone jurobo to tumbo ane baba mansame ka jamani na kafu kila noro la se mansa wole nya fanka yole la ala nyi wole koro na yime bankini tenene ma sallallahu alaihi wasallama tenen wo kene le barabo kasoro ibra jamala de nema nin dallu kara fin do de ile alate bunya men yenne kay bolo ye bunya wole tiya yen sa dogo yalo Namurena mudanam. nin ji ye jina le di nyemen fulinya bi kana njebi nin ji la kilenya le di jina muminin ni adama lubarana danfenu ye yanka ya maturuturu fajiri kene barati ibili la fanisere ya fensen danfenu kullo ni madiala si kiren pedenye ilele njebila si ilele ye nyafe ye njebi fanka ile alale la kola pa itale de nyafe ye njebi ilele kola folo mansadi kola pa itale de ni kili kole do ye njebi si kiren pele ye njebi iba ken njebila
junubu men yemma junubu men yen noromoluma jaman ne junubu men sile ne yime barakala an kana bo keneni kan few ye junubu wulu wafonya fe bi ye molu selinya ko me saba bo afuro no yo foloke do jebi damina amin ala mbiri wole seyle le yanyi le wole kan jebi ye njebi jebi li seyle le ye ben jebi ba ken jebi la ye limana yalla jebi le ka ye silenya la jebi le ka dan fe nana aluye ya maturuturu molu ya lo ko men foni la koro ila kelenya ro ko tuyale dan fe menu ye naka la hawla wala quwwata illa billahi al azim ala mirikili ye molu hamiwuli ye molu hamita amolu hamita ana madenu hamita bolokolo menu nale ni kili ko do namfolo le la namfolo la ji ye fonyola na ye bolokolo yiri kama yele mafajiri ni fe ye wulubla fenti ya murano adiche na mache to wona soro laji solo bama imunyo ka karanden na domoni kasoro konko ya yerela ala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar militi kelempe be hamifo militi kelempe iba menfo ala ye wole kadabi ntenju ko man tenyin ko ma iba menfo yambi halli kretieni ni ye kenene ka men lo ila fo ala ye ni ka fo amba farasine yijere la krosi ala keto menkela ala ala Allah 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Ihamifo militi kirimpi aye samarabo bana ye menuka samarabo yisinto duma ba hamifo ala keto minkela banalu ka to ko kene doya yesela isiro isino yoro tumame ibi jere manyine ka bi ko bana tagale mi adu samarabo jikala monte mena kumbana do ni ka mento era sumale le kanalo ala la kela ala mbili madia ikilimpe le fulana ntida seyle le yen ibrana moludi ikosi aludi ye wala do bisi kongono ala mbili madia menna nempi bade menu ka moteri san ka bekene ni ke yelendi antu ye dibile do e ka dibi kono bandi ibiri la kene la bo dan femi deme men ka moteri san ka yoroni na mene nya yira ka ko le do ila aye jamani do ya mara yira ki ila ana bonson nya fe yabla mene avion men ye sama ka molu filimi sefa million fla aniko de men ko sa malien den do le ka sa fista bidilla kanadi abe kilo tan lol le pori kilo tan lolo abe wole pori sefa million fla aniko aka wole ke ala koso ala mara de wo fene yira ki ila nya fe yew la mene menu nya usune ndobi fenfe nana ni mawlidi keneka ala mbiri deli uluko koro ka kene labo banna fara koro ni molu nyena nyadimi jangoro membra bo dunya la bani no ka adama denu nyadimi ki nyamini la katrisi mo wayoro fenfe na ni mawlidi keneka ala barakila noro la aluka nyafu nya jangoro alu barakisi ka bo mala tetu ya loma Allah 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Allah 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 ayay hamifu karamusulute La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam he tamen wuli tetere la jina kono imai he tamen tere menon ko la jina kono imai he imata wo menen to la he ala jika la yala sa fitina même non to tere la jine kono he imam men to la yori he ala jika la yala sa ala sa e la jine mafa Allah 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
la idene wuli ye salatul fatih salatul fatih ata la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soferulu nan fara lalu wa ko yima jama ba me ye nyina wole yeti hadi laji solo kuma ne yani mawlidi sete kena barabo aluboroyi do jibi men na to adama denu kanyena aluba me ye fena wole yeti hadi karamolu alubarika korona jida saji fula kala million sabaka alla do ulajidi saji fula men lale ayo boso kala fara million sabaka woni ke yiraka de ali sope soro mo bolo ko ki aluma Allah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hal bi muni makoyi la salatul fatita abebra nyabo ikariya اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على مريدلي الفاتحة الفاتحة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر. الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بتبر النويا سانوري ويا على بلو سينغارو مكونو يا على بلو جومبنتي لتا يا على بلو مولدين ناتو يا على بلو بلو كلو منو نانينا ni ala ka fendi alu doja sando doni alu yekila la doneta kasi aluko alu bara famu wodi sorontole wodi asorontole harije sorontole janfalu tientole dabaru lu tientole juguya lu tientole janfalu tientole juguya lu tientole dabaru lu tientole banalu basitole banalu basitole nafolo natole harije natole Allah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ala koni muradiye atosa wo ya ala bolo nyaluko senkanye jamako sisalu nyante mola soferulu alu yebori ko nyuma bewa ko nyuma jama bara labla seme menya menka alama lusarana alama alusarana alama alusarana alama alusarana alama alusarana alama alusarana junubulu alama lu yafara ande mambalu alama lu temena nurutin alama asbatira lajina jamana alama asumara lajina jamana alama asumara lajina jamana alama asumara mali jamana alama asumara kodi fari jamana alama asumara kakoro wari la tanka kele murifani konko ma alama ochara man saya yenyame mabi kodo wari anyam malajine katu susuma do akon
kono ala mo kera la irabi ko men dina ka ala do ando te ala mo kera islamo ya dina ala ma temena dina de mbolo ala mo lu temena nuru tinin biro men ye dunya nya fe ala mo lu temena nuru tinin biro men ye dunya kono ala mo lu temena ka harjadi na biro lu ma ka nuru tin na wurki ala mo kera o mo ki bolo si nuru tinin kono ala yi bolo si ona bonson koro ka wulu yira ka dunya la ala mo kera journaliste lu ala mo lu temena journaliste lu ala mo lu temena alu kan deme ala mo lu temena alu kan kuna ire ala mo lu kuna ire na militaire lu ala mo lu temena gendarmerie ala mo lu temena police alu kan deme ala mo lu temena police alu kan deme ala mo lu temena douanier lu kan deme ala mo lu temena douanier lu kan deme ala mo lu temena protection civile mo alu kan deme ala mo lu temena lajina armée ala mo lu temena lajina armée ala mo lu temena bate jamana ala ma sumara bate jamana ala ma sumara bate jamana ala ma sumara bekan jamana ala ma sumara bekan jamana ala ma sumara lajina jamana ala ma sumara lajina jamana ala ma sumara dina noro lajina jamana ala ma sumara mala ala tele bate du ala malanya kankan du ala malanya lajina jamana ala malanya nane jamana kan hami ala ma no an kaminu ala malu no ya man saye dunya ka hera kanye ala mo chara jogo jugu me ya ndo ka ala dunya ko pando kalimana ya danka ala mo chara mo ni di juma ka ka tubida ambe ma ala mo chara ne yime barakala al-fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين nimben ki mana dodo bola duwa wula ni men ki mana bi sema ni bola duwa wula de mo kini mana de ntem mala mo la mo kini mana soferu lutewa ay mamli mado La ilaha illallah, la ilaha illallah, Nuruddin Wunikane. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Karamusulo Sukule. La ilaha illallah, Kabi Nuruddin Nara, Alele Yafola, Demisenuma, Alimadalu Sorombalula, Obe Alakumaka, Depi Nuruddin Nara. Alele ya fala musoluma aluyina lufuru kelula obe alakumaka depi Nuruddin Nara alele ya fala luti luma aluyina lufunu musola obe alakumaka me foto Qur'ana do me foto kitabu do nyawole fola kologbedo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah masafila tefala karamosu no wilikane la ilaha illallah salamani janina karamosu le kalada silamadu do maula la ilaha illallah alifaya ya janina karamosu le kalada silamaluka do mauke la ilaha illallah samuri janina karamosu le kalada silamaluka do mauke la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah alunde me kalimana la ilaha illallah namara masiri bede mfasuma nasiri bede maliki ture donine la ilaha illallah yo balu jani waligi loni nadu karamole karamosulo wilikane la ilaha illallah American ye bore bore la palu ye na la Nuruddin no karamosulo ye kama la ilaha illallah UNESCO ye bore bore la palu ye na la Nuruddin no la Guinée jamana do la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Nuruddin wilikane
la ilaha illallah mama kabalake sale yere lakele adama jere lake la ilaha illallah emma waketake alo waya solomanina kela kanimale la ilaha illallah ibi mi soronyama kibiri biloma alo waya nono denina la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah masafila tefala karamosibu baserefu olu kera waligi ledi olu be barasa yasinoke obe alikiyama karamotali bi kabalu olu be kera loni na ledi olu be barasa yasinoke olu yom malikiyama karamolo soni komalo olu be kera loni na ledi olu be barasa yasinoke obe faranda alala karamosi umaru talulu olu be keni waligi ledi dingira je jamanado obe bara waliki yama ebe miri na nyama kimiri wa nyama saya baraka waneba dununya teto sodi la ilaha illallah la ilaha illallah nurudini winini la ilaha illa ineskolani kemena Khalifa filanane karamosulo wilikane la ilaha illallah ineskolani kemena ambassadeur de la paix karamosulo wilikane la ilaha illallah kilami kwa fene jula moduma karamosulo wilikane la ilaha illallah kilami kwa fene jula moduma karamusulo wilikane la ilaha illallah yo balu jani waligi loni na du karamo fonya barika bila solomanaye la ilaha illallah nurudini kemanu nurudini musomanu aluna mina kalimana la ilaha illallah maliyanu bore la palu yena la nurudini no karamusulo kumakama la ilaha illallah tubabulu ye bori la wobena la nurudini no karamosulo ye kama la ilaha illallah alumanu ye bori la wobena to nurudini no alayi solo ye kama la ilaha illallah tubabulu ye gini yelela kwalu ye la nurudini no alayi solo ye kama la ilaha illallah maliyani ye bori la kwalu ye la nurudini no karamosulo ye kama la ilaha illallah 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 farafina silamano farafina loni nano aluyibulu dalu nyoma la ilaha illallah alaba momeda naki keloni nada maloyala la ilaha illallah alaba la joni meda naki ke waligi tela malola la ilaha illallah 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 aja fanta ekoto aja tadi leko sise leko la ilaha illallah kabakuna tele leko fode jangi leko aluna mina kalimana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah aluna mina kalimana la ilaha illallah ineskolani kemena Khalifa filanani la ilaha illallah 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 mfasumana silibede waligi ke wilikane nurudini wilikane masafila tefala loni na lukaramole Khalifa wilikane kwalu wile mauli dedo la ilaha illallah silama kemano silama musomano alu wele nurudini na la ilaha illallah
alhamdulillah arabil alamina solomana namara maneke namara male sabarida namara madenyara ala sumana sidibe denke kini ko fene ikini ko fene alla kelami ko fene kini ko fene yedenye ibana barame ke farafina nurudini do depuis nurudini nara ibra silama ya développer ibra de nukolo kalalu sorombama kamusolu kolo kalalu fulugema nurudini barika nyabarika la nurudini mobai yo anakarifa yele wiliga la ilaha illallah la ilaha illallah nurudini wilikane la ilaha illallah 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 ibake nurudini ndo itisona sunyalima nurudini te sunyalife ofana mani alanye ibake nurudini ndo itasona jalo nyama nurudini te jalo nyafe wosimani alanye kalifa felanane nurudini wilikane aluwa yama wulide la ilaha illallah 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 ibarawa senge farado kawa sutura bollo senge farasila malo wobe yedubaliye la ilaha illallah la ilaha illallah alune mekalimana la ilaha illallah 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 ibiba alakoma nisara lomena idingi di bolo fenuko la ilaha illallah kobi badinama nisara lomena aludi bo wodi bado la ilaha illallah mokele nasidinya mokele pila sidinya kawima lo mele kalula dununya teto sodi mokele nasidinya mokele pila sidinya kawima lo tumulula la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah nurudini welikane la ilaha illallah Abdoulaye Keita ambe bo kamale Mali alhamdulillah ambe min fo amni son jaranya kallendo sambora mal lam falendo bo ambe siga falendo anana ya andalendo kramola dana de anse awa anse grano dana kelen ambaro kramo kan alhamdulillah na ala binyo fe anganya alhamdulillah malen amni son jara kusabe amilla jina refo ka jamana nyamugo fo ka jamana dembe fo ay bulu je anga mogoban koro ka jema jaran ko sobe abouyanama amba journaliste refna fo. Bonjour. Je m'appelle Moussa Mandé Sangaré. Je suis venu du Mali. Après avoir assisté ce grand mawlud, qu'est-ce qu'on peut retenir? Oui, nous remercions le bon Dieu. Dieu qui nous a montré aujourd'hui de participer à la fête des Mawlud ici à Kankan. Vraiment, El Hadj Cheikh Souleymane Sidibé est un grand prêcheur d'aujourd'hui. Et en Guinée ainsi qu'en Afrique, dans le monde. El Hadj Souleymane Sidibé de Kankan, à travers ses bénédictions et ses prières, et on a constaté que beaucoup de personnes ont vraiment, leurs souhaits ont été exaucés. Donc, à travers beaucoup de choses encore. Merci. Okay. Ne tɔgɔ Moussa Mandé Sangaré, ne bɔra Mali la. Je suis le président d'une association de nos mouvements Waleya. Alhamdulillah Rabbil Alamina. An nana El Hadj Cheikh Souleymane Sidibé ka mawludi la. Bawo El Hadj Cheikh Souleymane Sidibé kɛra karamɔgɔba de ye bi diɲɛ kɔnɔ. Farafina ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a da k'a ka duwabu a n'a ka tagabolo an bɛ Ala fo k'a barikada Ala min y'an dan k'an kɛ buna adamaden ye a m'an kɛ bagan ye
o kɔfɛ k'anw garizɛgɛ silamɛya diinɛ la ka laban k'anw kɛ kira manton ye bawo anw kɛra kira laban manton ye mais ko ni donni bɛ daminɛ a diinɛ kɔnɔna na anw de fɔlɔ bɛ don a diinɛ kɔnɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka se manton tɔw ma o ye ala ka fisamaciya dɔ de ye ni ala y'a kɛ a ye mawuludu yira an na an fana ni wulila ka bɔ mali la ka na se kan kan ela Sheikh Suleiman Sidibe ka mawuludu kɛnɛ kan o diyara n ye kosɛbɛ hali bi an bɛ duwabu kɛ ala ka san caman yira ne n'an bada alisilamɛ bɛɛ lajɛlen na. Amasi ntale Sonafin Kamara muso wanne ni feo nyina tabra so kenera ala sanata kan kenena a kenen konya jama warala benan bema ala iso ba kala di ala kramo mambulo ala harge fule ala lufa kairala ala ikunyono ala kana nafi daite bidin la sallama alhamdulillah rabbil alamin ne mo ali sibe ramo solo do ke kafra jantuma la ko sebe mo ba sibe al mawlid bele ni mo ba organiser ni ala jama mawlid bele temi idisi mum fola bi isona kando wal ma la ko sibe mo alhamdulillah rabbil alamin ne sema fola wole ka ala ko nyumalo mais men gani fena ma bra ne do parce que ni ala ko le ma o bara sono ya na kenya nyuma wala ire le bulu ala brande ma kenya ma andu tam la ma bra jamala na andu ma membro do benke mais alhamdulillah kum kramo ya ala ko le ma wole fena fana nye wole ko so ma brando sinon comment veni ambi comme ni même ma ira imaginer faut ka ala le ko nyumalo kuma sa ngre toro na ala de rama ni si karfara kramo la ko siama encore abro fo ando e na la de rama ina décoration dula be la kale ko nyen ko fa décoration de la barka bla e mo dunya bi ina décoration alhamdulillah rabbil alamin ne re de rinna la katele tane to la e ba ene na la katele tan ko to la décoration tre équipe membre na buye men kunti ala sikatre no mais ay ka bara men ke alhamdulillah rabbil alamin a forma ben an gere da mais be jensen mendi a o ka wasake bioro tele mo yu men kala jumano yo kili gereli yi men kala berelo yo kili gereli mais men yeni nyala nyina ne re ma bere ko preso ko kana babra lo akeba yi akeba nyuma oyi alhamdulillah rabbil alamin fa ansa wani ne fefe wallahi la nyina mawulidi anyama ke foro munu alhamdulillah rabbil alamin ala ma se mam dalan siro ala ma karama fori da kenera ala ma mawulidi men yenda ala ma gbeni kala ala ma la kana la kayi ma boya kayi ma do here ni bade no anda ala tando ansa wani ne bi na ala te ni so wata fiadi do le brake fio anda ala tando karamola awa ne to le musa kan kuna te secrétaire chargé à la organisation ko se balba mawlid bele ben organiser akobra kundo idise mo fola bi sona kando munki hina ni ko do menga ngene ni ko do floma dam ne men ka installation ke décoration men kala nyondre ma ke flomunu nga jama men fana ye jama fanka warada ko juwa men di era nyu beri kramo ke jere ka ma sen samedilo na le bulo ye dan fengrele ma kwala ye beda su ki ma bola be kenela mena bulo ya ala le ma kwala ma jama na ne ka jama me ye jama fanka warada alala marasawa maranyali kasala uli na ule ma kurele ma kusla krosi men kramo ni songana ngudi ne mo fena ko sa ko fo jama la wala tada ise ntale mariam ko ne birkiteri mauriri braba an so wani nete amra so amra nyale kama sura mauriri jama mem nani nyina wonyo mana saro o so ala note ka nyale amra so wala wasa dambe ala makramo la kanara ala makramo mena mulu ala ma amfana mena ko sababu nyuma ala le bula ala ma sababu nyuma dirama an so wanne feo ay radio la mondo ala ma ida kanara ala ma ibulo mena ida bararo ala limana ya dama sababu nyuma ala bula ala ma sababu nyuma dirambe ama wole so wana kanye ka foli di nurdini bema nurdini kankama nurdini siri nurdini bamako anya foli di laima ka barka blainya ala sangbara ira an kenela ara umar bi sallallahu muhammad Bokar Sidiki Traoré nurdin lasidien pare nen di sigri ande ala tando ka barka bla alain ka barka bla kramo soleil depuis 2011 là anye tomendo mais ala la lolo kene kene bo lolo takula le kera sur la coca
a moka kan katu solo ko parce que ala mole ala diana mole e ba toko ala di deme ala di kanda donc ko kunun ta fran kan nya wofa katami donc en sewani en sigirin kal sewani sigirin be toran yi barka bla ala lien ka barka bla solo wala ka sallam alhamdulillah ne to ko Musa Kuyate ka bo Malila Bamako bon mauludi vraiment andana la nyine mu kama no e ka kira ka bangeli nyanamaya ay ake hera kono anya ke hakli sigi kono ani jigiya ka fo karamo duawu mun kai abebe minama. Bonjour monsieur. Je suis monsieur Abouakar Sidiki Traoré, parrain de Nourdine Islam à Sigiri. Quels sont vos sentiments de satisfaction? Sentiment de satisfaction, franchement, ça se passe documentaire. Parce que nous avions compris, depuis 2011, on est dans ce réseau, le Karamo Solo. Mais tous les jours que Dieu donne, nous rencontrons de la nouveauté là-dedans. Et le cas d'hier a été pathétique, très pathétique. Pathétique à telle enseigne que nous-mêmes, on était éblouis. Éblouis, très enchantés parce que il faut véritablement donner louange à Dieu et suivre ce Karamo Solo. Parce qu'il a prouvé à la face du monde qu'il est un homme de la paix. Et puisqu'il est un homme de la paix, il accompagne tout le monde, il bénit pour tout le monde, il est fervent croyant, on a connu son père et maintenant on le connaît, franchement il faut le suivre. Donc le sentiment est vraiment merveilleux. Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. مولاي صل وسلم دائما